Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Вести интервью». Пирӗн студире паян Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче тимлекенсем. Чӑваш Республикинчи пӗчӗк кимӗсен тӗп патшалӑх инспекторӗ Герман Майков тата надзорпа профилактика уйрӑмӗн инспекторӗ Святослав Волков. Ырӑ кун пултӑр сире. Сывлӑх сунатӑп, сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телевизор куракансем. Герман Геннадьевич, малтанах сиртен шыв-шур ҫинчи лару-тӑру пирки ыйтас килет. Шӑрӑхра ҫынсем пурте шыв хӗррине туртӑнаҫҫӗ, унта вара инкексем те пулкалаҫҫӗ. Кӑҫалхи кӑтартусем мӗнлерех-ши? Паянхи куна республикӑра 21 ҫын путса вилчӗҫ. Иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑра 12 ҫын путса вилсеччӗ пирӗн. Кӑҫал икӗ хут нумайтарах пулчӗ ӗнтӗ. Путса вилнӗ ҫынсем шутӗнче икӗ ача. Сӑлтавӗ ачасем инкеке лекни. Эпир, аслисем, ашшӗ-амӑшсем тимлӗ пӑхмастпӑр ачасене шыв ҫинче каннӑ чухне, ҫыран хӗрринче вылянӑ чухне. Районсемпе палӑртас пулсан ӑҫта ытларах пулнӑ ҫакӑн пек инкексем? Районсем пирки калаҫсассӑн Муркаш районӗ кӑҫал питӗ нумай ҫын путса вилчӗҫ. Вунӑ ҫын путса вилчӗҫ Муркаш районӗнче. Унтан тата Ҫӗнӗ Шупашкар хули ҫумӗнче Атӑл ҫинче пилӗк ҫын путса вилчӗҫ. Вӑрнар районӗ, Йӗпреҫ районӗнче ҫынсем виҫӗ, тӑватӑ ҫын путса вилчӗҫ. Кӑҫалхи кӑтартусем питӗ пысӑк пулчӗҫ. Эпир шутлатпӑр, шыва кӗрнӗ чухне путса вилнисем. Республикӑра ҫак ҫуллахи тапхӑра илсессӗн пирӗн чылайрах ҫын путса вилчӗҫ. Кунта сӑлтавӗсем пулаҫҫӗ шыва кӗрнӗ чухне мар, ҫыран хӗрринче хӑйне тимлӗ тытмасть. Инкек пулса тухать. Вот Канаш районӗнче хӗрарӑм ӳксе, шыва ӳксе путса вилчӗ. Мӗншӗн? Ҫыран хӗррипе утнӑ чухнех ун инсульт пулать. Инсульт пулать те хӑйне ҫухатсарать, шыв еннелле кайса ӳкет те шыв айне путса вилет. Ҫак тислӗхе эпир шута илмен, мӗншӗн тесен ҫак хӗрарӑм шыва кӗнӗ чухне путса вилмерӗ, вӑл тепӗр енчен инкек пулса тухрӗ. Вот ҫавнашкал тӗслӗхсем шыва кӗрмен чухне шыв айне кайса путса вилнӗ тӗслӗхсем питӗ нумай пулчӗҫ тата пирӗн. Герман Геннадьевич, шыва кӗме кайни инкек-синкекпе ан вӗҫлентӗр тесен мӗнле асӑрхану йӗркисене пӑхӑнмаллине каласа хӑварӑр-ха тархасшӑн. Калас пулать, ҫуллахи тапхӑра илсессӗн ик-виҫ эрне хушшинче, ҫак шӑрӑх кунсенче, июнь-июль уйӑхӗсенче, 17 ҫын путса вилчӗҫ 21 ҫынтан. Чылайӑшӗ ҫыран хӗррине ҫитсессӗн хӑйне хатӗрлемесӗр тумтирне частарах пӑрахса шыва чӑмаҫҫӗ. Мӗнле инкек пулса тухать? Пирӗн ҫак шӑрӑх ҫанталӑкра шӑмшак температури пысӑк, тӳрех шыва чӑматпӑр. Шыва кӗрнӗҫемӗн тата тарӑнрах ҫӗре чӑмас килет. Сывлӑш температури вӑтӑр-вӑтӑр пилӗк градус патне ҫитсе пирӗн ҫак шӑрӑх кунсенче. Шыв температури 18-20 градус ҫеҫ. Ҫавӑнпа та ҫак температура уйрӑмлӑхӗ вӑл парать, шӑнӑр туртса илет. Кам чӗререн аптрать, чӗре ӗҫлеме пӑрахать тата сывлама пӑрахаҫҫӗ. Чылайӑшӗ вара ҫак тӗслӗхсенче пулчӗҫ. Ҫитрӗҫ ҫыран хӗрне, тумтирсене пӑрахрӗҫ, шыва сикрӗҫ, каялла тухмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирваях ҫыран хӗрне ҫитсессӗн шӑмшака хатӗрлес пулать шыва кӗрмешкӗн. Чӗркуҫҫи таран шыва кӗрӗр, кӑштах чӳкенсе илер. Организм шыв температурине хӑнӑхмалла пултӑр. Кайран кӗрме юрать ӗнтӗ. Инкек сахалланать. Тата шыва кӗрес пулать ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсенче. Пирӗн республикӑра 13 пляж учетра тӑрать. Тата ял тӑрӑхсенче 86 вырӑн ятарласа хатӗрлесе шыва кӗрмешкӗн, ҫыран хӗрринче канмашкӑн. Кӑҫалхи тапхӑрӗнче ҫак коронавирус эпидемийӗ пирки ҫынсене ҫак вырӑнсенче канмашкӑн, шыва кӗрмешкӗн кӑмӑллӑ пулмарӗ. Мӗншӗн тесен ял тӑрӑхсенче вырӑнсене те пурне те вӑхӑтрах хатӗрлесе ҫитермерӗҫ коронавирус пирки. Тата 13 пляжран сакӑр пляжне хуласенче, пирӗн республикӑри хуласенче хатӗрлерӗҫ. Тата тепӗр пилӗк пляжӗ санаторисемпе канмалли ҫуртсем территорисенче пулса унта ҫынсем ҫуккӑ, канма килмен. Ҫавӑнпа та ҫак вырӑнсенче пляжсене хатӗрлемен ӗнтӗ. Сакӑр пляж вӑл хуласенче пулчӗ, тӑватӑ пляж Шупашкарта пулчӗ, тата Ҫӗнӗ Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка, Етӗрне хулисенче. Вӗсенче ҫӑлавҫӑсем те пур. Вӗсене июнь уйӑхӗн пӗрремӗшне ҫуллахи шыва кӗрмелли тапхӑр пуҫланнӑ вӑхӑта хатӗрлесе эпир комиссипеле тӗрӗслерӗмӗр. Анчах та коронавирус эпидемийӗ пирки вӗсене ӗҫлеме май паман. Официально ӗҫлемен пулсассӑн та пляжсем июнь уйӑхӗн пӗрремӗш числаран пуҫласах ҫак пляжсенче ҫӑлавҫӑсем те дежурствӑра тӑраҫҫӗ, медицина ӗҫченӗсем те вырӑнтах. Ҫапла шыв туратсӑр пулнине те пурин те асра тытмалла. Святослав Николаевич, пушарсемпе ҫыхӑннӑ лару-тӑру пирки калаҫас пулсан кӑтартусем кӑҫал мӗнлерех-ши? Паянхи кун Чӑваш Республикинчи ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 2020 ҫул пуҫланнӑранпа 975 пушар пулнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫак пушарсен шучӗ сахалрах. Пӗлтӗр ҫулталӑк пуҫланнӑранпа паянхи куна илес пулсассӑн 1096 пушар пулнӑ. Ҫак пушарсенче шел пулин те пирӗн 32 ҫын ҫунса вилнӗ кӑҫал. Пӗлтӗр ҫак пушарсенче ҫунса вилнӗ тӗслӗхсем нумайрах, 40 ытла ҫын ҫунса вилнӗ пирӗн. Пушарсенчех суранланнӑ тӗслӗхсем те пур. Кӑҫал 44 ҫын суранланнӑ. Пӗлтӗр ҫак суранланнисен шучӗ 61 ҫын таранччен пулнӑ. Пушар мӗнрен тухни тӗп сӑлтавсенчен пӗри вӑл ҫынсем вут-ҫулӑмпа тӗрӗс мар усӑ курни. Пирус туртнине пула тухнӑ тӗслӗхсем те нумай тесе каламалла. Тӗп сӑлтавсенчен пӗри вӑл татах та пирӗн электричествӑпа ӗҫлекен хатӗрсем тӗрӗс мар ӗҫлени е ҫынсем вӗсемпе тӗрӗс мар усӑ курни. Ачасем шӑрпӑкпа вылянине пула тухнӑ тӗслӗхсем. Татах та ҫакӑнта вырӑнлӑ каласа хӑвармалла, пирӗн кӑҫал пӗлтӗр те вут-ҫулӑмпа усӑ курса пурлӑха ҫунтарса яни, ирӗксӗр майпа пушар кӑларнӑ тӗслӗхсем те нумай тесе каламалла. Ҫакӑн пек пирвайхи пирӗн тӗп тӗслӗхсем, пушарсен тухнӑ тӗслӗхсем. Кирек мӗнле инкеке те пуличчен сирсе яни паха. Ку ӗҫре, паллах, профилактика пӗлтерӗшӗ пысӑк. Кӑҫал ҫак ӗҫе тумашкӑн усал вирус алхасни кӑштах чӑрмантармарӗ-и? Профилактика ӗҫӗсем пирӗн пӗлтӗрхипе танлаштарсан кашни ҫулах вӗсем анлӑ сарӑлаҫҫӗ. Кӑҫал та енчен те пирӗн ҫӗршывра ҫӗр ҫинче тесе каламалла вирус сарӑлчӗ пулсассӑн та пирӗн профилактика ӗҫӗ сахалланмасть. Кашни кунах пушар хуралӗн ӗҫченӗсем профилактика ӗҫӗсемпе ҫынсемпе тӗл пулусем ирттереҫҫӗ, калаҫусем ирттереҫҫӗ. Нумаях вӗсем ҫынсем пурӑнакан кил-ҫурта ҫитсе калаҫусем ирттереҫҫӗ. Татах та ҫакӑнта вырӑнлӑ пулӗ каласа хӑварма пирӗн Чӑваш Республикинче ака уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнчен пуҫласа ҫанталӑк ӑшӑ тӑнине пула уйрӑм пушара хирӗҫ йӗрке вӑй илнӗ. Ҫакна пула та пирӗн каласа хӑвармалла ӗнтӗ 2010 ҫулта вӑрмансем нумай ҫунрӗҫ. Ҫакна пула кӑҫал та ҫанталӑк ӑшӑ тӑнине пула Атӑл тепӗр енче пирӗн Шупашкар хулинче эрнекун пуҫласа эрнекун, шӑматкун тата вырсарникун уйрӑмах ҫынсем канмалли кунсенче профилактика рейчӗсем иртеҫҫӗ. Ҫак профилактика рейчӗсем пирӗн пушар хуралӗн ӗҫченӗсем полици ӗҫченӗсемпе пӗрле ҫынсемпе тӗл пулусем ирттереҫҫӗ. Енчен те ҫынсем пирӗн вут-кӑвайт чӗртеҫҫӗ пулсассӑн, вут-кӑвайт ҫинче аш-какай пӗҫереҫҫӗ пулсассӑн, вӗсемпе пырса калаҫаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн уйрӑм пушар хирӗҫ йӗрке вӑй илнӗ чухне вӑрмансенче пачах та вут-кӑвайт чӗртме юрамасть тесе каламалла. Пирӗн административлӑ штрафсем темиҫе хут та ӳснӗ, ҫакӑн пирки манса каймалла мар. Профилактика ӗҫӗн усси, паллах, куҫкӗрет, анчах та пурте ҫакна ӑнланасшӑнах мар пек туйӑнать. Мӗншӗн тесен пушарта ҫуннисемпе шывра путнисенчен нумайӑшӗ ӳсӗр пулнӑ тенине илтетпӗр. Ҫапла-и, Герман Геннадьевич? Ҫапла. Эпӗ каларӑм ӗнтӗ, 85% шывра путнисем ӳсӗр пуҫпа шыва кӗнисем. Тата ҫыран хӗрринче шӗвек, алкоголь шӗвекӗпе канакансем. Алкоголь шӗвекӗпе каннӑ хыҫҫӑн ҫыран хӗрринче, паллах ӗнтӗ, шыва кӗрсе тухас пулать. Анчах та эрех ӗҫсен юн тымарӗсем сарӑлаҫҫӗ пирӗн. Тӳрех шыва кӗрсессӗн юн тымарӗсем каялла вӑхӑтрах пӑчӑрӑнса лараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та шӑнӑр та туртса илме пултарать. Чӗре те ӗҫлеме пӑрахать, сывлӑш та кӗрме пӑрахма пултарать. Тата эрех ӗҫнӗ хыҫҫӑн пурте маттур эпир. Чылайрах Ишсе каймалла ҫыран хӗрринчен, тарӑнрах шыва чӑммалла. Вот ҫав тӗслӗхсем вара инкеке ҫитереҫҫӗ ӳсӗрпӗҫпе шыва кӗрекенсене. Ҫунакансен йышӗнче те ҫаплах-и? Шел пулин те, ҫунакансен йышӗнче те ҫаплах. Пирӗн ҫынсем эрех ӗҫнӗ хыҫҫӑн, мӗнле калас, тимлӗхе ҫухатаҫҫӗ. Вут-кӑвайт чӗртме пултараҫҫӗ. Вут-кӑвайт чӗртсенех ҫывӑрса кайма пултараҫҫӗ. Енчен те эрех ӗҫнӗ хыҫҫӑнах пирусне те ҫӑвара чикме пултараҫҫӗ, пирусне туртса выртнӑ вӑхӑтрах ҫунса та кайма пултараҫҫӗ. Шел пулин те, 32 ҫын пирӗн кӑҫал пушарсенче ҫунса вилнӗ терӗмӗр эпир. Ҫурри таранччен 16 ҫын эрех сӑра ӗҫнӗ хыҫҫӑн ҫунса кайнӑ. Хӑй ҫунса кайни кӑна мар, вӗсене пула уйрӑмах урӑх ҫынсем те ҫунса кайнӑ тӗслӗхсем те пур. Ҫакӑн пирки манса каймалла мар. Святослав Николаевич кӗҫех ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ те ҫитет. Вӑл яланах авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче мӗнле пуҫланнӑ, ҫавӑн пекех кӑҫал та пуҫланасса шанас килет. Шкулсене тӗрӗслес ӗҫ-пуҫ мӗнле иртӗ-ши? Пушар хуралӗн ӗҫченӗсем тата урӑх ӗҫченсемпе тесе каламалла пӗрле комиссилле пуҫтарӑнса ҫак вӗренӳ паракан ҫуртсене ҫитсе вӗренӳ ҫурчӗ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулталӑкне хатӗр тесе палӑртӗҫ тесе каламалла. Паянхи кун ҫакӑн пек комисси ӗҫӗсем пуҫланнӑ вӗсем. Вӗренӳ ҫурчӗсенче ӗҫлекенсем вӗсем кашни ҫулах пирӗн хӑнӑхса ҫитнӗ, мӗне пӑхӑнса тӑмалли пирки пӗлеҫҫӗ, анчах та тепӗр хут аса илтерес килет. Кашни вӗренӳ ҫуртӗнче пушар тухас хӑрушлӑх пур тесе палӑртакан систерекен хатӗрсем ӗҫлемелле, вӗсем юсавлӑ пулмалла, пушара сӳнтермелли хатӗрсем пулмалла. Енчен те пушар тухас хӑрушлӑх пур пулсан пушартан тухмалли ҫулсем уҫӑ пулмалла. Ҫакӑн пирки манса каймалла мар. Ҫакӑн пирки пурте астӑваҫҫӗ-ха, анчах та манса кайма пултарнӑ. Ҫакӑн пек йышӑну ӗҫӗсем вӗҫленнӗ хыҫҫӑн пирӗн хӑш вӗренӳ ҫурчӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗр, хӑшӗсем хатӗр мар тесе ятарлӑ комисси палӑртӗ. Инкек тавраш тухасран эсир яланах сыхӑ тӑратӑр, ҫавӑнпа та сире ҫак яваплӑ ӗҫре сывлӑх тата кӑштах лӑпкӑлӑх сунас килет. Тавах сире. Тавтапуҫ. Сӗнӳ парасшӑнччӗ хисеплӗ телекуравҫӑсене. Синоптиксем каланӑ тӑрӑх шӑрӑх кунсем ҫитеҫҫӗ пирӗн август уйӑхӗнче. Ҫавӑнпа та шыв ҫинче Хусамра тимлӗ тытӑр. Уйрӑмах ачасене питӗ тимлӗ пӑхса тӑрӑр. Инкек-синкек сире айккипе иртсе ҫӳретӗр. Пушар сирӗн кил-ҫурта нихӑҫан та килсе ан ҫиттӗр, анчах та манӑн кил-ҫуртра пушар пулмасть тесе нихӑҫан та ан шутлӑр. Хамӑрсӑр пуҫне пирӗн кил-ҫурта никам та сыхласа хӑвармӗ, ҫакӑн пирки манса ан кайӑр. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Телекуравҫӑсене аса илтеретӗп, пирӗн студире Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри уйрӑмӗнче тимлекенсем Герман Майков тата Святослав Волков пулчӗҫ. Хӑвӑра тата ҫывӑх ҫыннӑрсене упраса пурӑнӑр. Сывӑ пулӑр.